Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudara, kali ini kita memperagakan bagaimana cara mengatasi batuk yang menyerang kita, baik itu batuk kering, batuk berdahak, maupun batuk menahun, melalui pijat refleksi. Nah, pijat refleksi yang akan kita praktekkan untuk mengatasi batuk ini, kita menggunakan 3 titik yang ada di telapak tangan. Yang pertama, di telapak tangan, kami tandai dengan tanda hitam. Jadi posisinya dari ibu jari ke telunjuk, jadi tepat di sini. Yang kedua, ada di sini, ini. Yang pertama tadi ini, dan yang ketiga ada di ujung ibu jari. Lalu bagaimana cara mempraktekkannya? Kita menggunakan tangan, jadi posisi kita seperti ini. Tangan pegang di sini tekan. Nah, kita tekan, lalu kita gerak-gerakkan seperti ini. Tekan, nanti akan terasa sakit. Teruskan beberapa kali. Angkat, lakukan lagi. Jadi ukurannya sesuaikan saja. Nah, di sini apabila tekanan dilakukan dengan benar, maka di telapak bagian sini nanti akan terasa menebal. Menebal dibandingkan dengan sebelum kita lakukan refleksi seperti ini. Setelah itu kita ambil refleksi di sini. Caranya pegang di sini. Ini kita masukkan di antara tengah dengan telunjuk. Tahan seperti ini. Lalu ini kita tekan ke sini. Tekan. Lebih baik tahan dulu beberapa saat. Sesudah itu digerakkan. Diputar, putaran stabil. Angkat. Berikan waktu beberapa saat untuk memperlancar peredaran darah. Lalu tekan lagi, ulangi. Berapa kali. Sampai yang terasa sakit mulai berkurang. Nah, yang ketiga di hitam ini. Bila ini bisa dilakukan seperti ini, cukup dilakukan seperti ini. Telunjuk kita menahan di sini, sedangkan ibu jari menahan ke sini. Tapi apabila cara ini agak lemah, karena jari kita agak lemah, maka ada baiknya kita gunakan alat, baik kayu atau apapun alatnya, kita gunakan seperti ini. Tekan beberapa kali. Ini dilakukan bukan hanya di sebelah telapak tangan, tapi lakukan juga di kiri kanan. Jadi kalau tangan kanannya ada di sini, kita lihat lingkaran tadi, ke telunjuk, ke ibu jari, jadi dia berada di sini. Jadi tekniknya kalau dengan tangan tadi seperti ini, lalu putar, masukkan seperti ini, penekanannya jadi seperti ini. Kalau menggunakan alat bisa juga langsung saja kita seperti ini. Tekan berkali-kali. Begitupun yang di bagian sini tadi. Lakukan. Bisa juga dengan menggunakan alat seperti ini. Karena alat seperti ini lebih keras, biasanya lebih cepat dibandingkan kita menggunakan dengan tangan.
Tapi kelebihan dengan tangan, kita bisa mengontrol tekanan secara sempurna. Berbeda dengan ini. Tetapi secara kerasnya kayu ini lebih cepat membuka saraf-saraf yang kita tekan. Lakukan pada. Jadi saudara, ini bisa dilakukan baik pada diri kita sendiri maupun kepada orang lain. Dan beberapa kali dicoba, ternyata ini cukup ampuh untuk meredakan batuk. Saudara, itu saja pelajaran kita bersama untuk kali ini. Semoga bermanfaat. Silakan dipraktekkan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.